Lapa. Paling lapa ado ka makan. Nasi ndak ado tu. Kalu den bali salapik tang labiah lo. Ndak mangarati den di Ripo ko tu. Jua den ka makan ko ah. Nah, cincin patai abih. Lai nyo masak samba, lai ndak nyo campan ka banda ko lah. Mereko ndak talok ni ko doh. Kan dapua ko lah rumah. Tu ang deko kajadian lai kini ko. Kuruih-kuruih pisang ko. Tulak ko lah pisang ko lah. Nak kama-kama. Padahal paruik lapa. Pisang lah sudah kacang padi lo kini ko. Kakak iko punyo bini ko, ayo nak taluk. Paruik lapa. Buatnyo tangah kama ko lah. Adi usai dalam paralon kai ndak sobok. Kama ko lah. Yo, hebat lah bini den patang ko. Untuang nyo tanam pisang ko mah. Kanyangnyo paruik den deh. Jadi saka lamak raso ko nyo. Palangkang raso-raso den ko mah. Kaduo nyo tu, nalak siko mah. Pisang balabiah ciek lah nyo. Kok den agiahan ka urang, paruik den taniayo. Tapi ndak yo baa doh. Dapek jo pahalo den mah. Agiahan sajolah ka urang nan lewat. Baa pirasat den ado urang ka tibo se ko. Model-model ado urang ka tibo se pirasat den nah. Biaso ndak ado mereko doh. Atau di umua alah batambah. Eh, batua kan. Tibo paja ko jadi lah. Oi! Ayah lu! Kama? Ado paralu mari lah lu, ah. Beko ko, kawanan ko mari lah lu. Ado paralu. Eh. Padi lo kaya Honda mah. Honda ko malak. Ya. Urang tu. Halo. Dari ma, geng? Wah, pe lagi utang dia. Duduak lah mari, Bang. Utang ada. Beko lah utang ko duduak lah situ lah. Ah, duduak lah. Bawah lah, tu ngadet dia lah, geng. Mayak ada enggak? Mayak tu lah. Oke. Rapi ya. Kamang lagi utang ah. Wah, surang ngunut dia. Utang ado. Nyo bali kambiang, den anak e jagiah ka den. Induak tu juo den. Mandian satiok padang tu. Wah, turuik ka situ, Bang. Lah ado di rumah beko. Lai turuik, eh, manyuruak sajo rumah, eh. Panjang den. Den ampek lain turuik sinan lai. Banyak nan ka turuik utang kini? Banyak. Ado di sini banyak ado. Urang utang je den. Awak be pai baduo, Bang, tu. Baduo. Baru. Saya nak salasai, rokok mintak je den. Ado tandeh dah. Tanang tu lah. Di lua ko ado RT. Helm ko ado di lua. Duduak ang lu. Banyak renang. Nah, lah. Gila galama mota tek. Iya. Bah, pai den ko ikik den nak. Sabar dah. Baa pai lai? Lah, pai lai, ah. Ah, lah. Baik. Oh. Racing lo Honda ko. Iyolah. Honda up mah. Yo. Ah. Bang, bang, bang. Ah. Kau apo tu lah? Kau tapiang. Tapek se lah. Apo ja barangin ni? Bantu-bantu urang panik tu dah. Cari. Nyo ado nampak kawan den dah, bantu eh, itam eh. Bana urang eh. Nampak dah. Bawah kolong tu nampak dia. Mano bawah kolong an tu, ang gilo. Eh, caliak lah indak dah, caliak dah. Gilo ang mah, dapek katanyo urang lah. Gilo ang. Ang gilo. Gilo ang, gilo ang, gilo. Bawah kolong an urang. Baranti dah, baranti dah. Ah, baranti ang, kau sampai lah. Eh, baranti dulu lah, gitu ang mah, ang kan ikut-ikutan. Jauh, jauh mah. Eh, ang pantang kawan ang mah. Eh, pakak koran, koran ko ah. Eh, iyo. Model ko ah. Banyak ado jadi koran-koran ko kayak. Hai, hai, ciwi-ciwi. Nyo harus digaduah dia. Ciwi-ciwi ko. Itu nan ciwi-ciwi tu urang tu. Iyo. Oh, dok ni ko. Bye. Jam bara hari tu? Hari lah jam 5 lewat seperempat kurang saon lah. Weh, ko hari lah kalam dia. Kamang bawa den ko. Sampai lo, nak ka bunguih mah. Kama bunguih kecang, yo gilo ang bunguih kama di tibo ko. Pingih nyo kalai nyo. Di sini sampai mah, tak ada orang tak ikut ke mah. Weh, mande. Info anak hilang di Kota Padang. Ah, yang baco, baco. Pulang tabalik baco yo. Oi, alah ya. Tabalik kiro tu. Pasti lah ndak konslet itu. Balik kirim mahasiswa ke Australia. Sampai buleh ko mah? Kegiatan mahasiswa. Oh, kegiatan mahasiswa. Labor ekstrakurikuler. Kurikulor. Eh, mande. Pandai baco-baco mah. Tu nak koran ko tu. Ah, muai, Bang. Buku fisika. Fisika jang ko. Iko jaleh ko jasa siswa kirim ke Apo kecang ko ah? Sasai di baco tu ah. Oi, Al. Sakik paruik ang ah. Sakik paruik ang ado ka den? Sakik WC den. Ari ujan lah. Ado ang ah. Barang mah ujan ari dang ah. Mandi dia. Sampai cirik siko ka ko. Cirik siko ang. Yo. Samo cipek ang tu, cirik rumpuik. Indak, ari ujan tu kama pai lah ko. Den tes-tes tu. Ado ko tanah nan lunak kan. Ang gilo mah, ko den utang urang mah ai di gua. Beko lah ko. Eh, ajar ko. Kareh tanah, Al. Bijak deh kareh, ya. Cipek ang lunak mah. Lalu. Ah, gilo nak ujan-ujan hari ko. Sakik paruik den ah. Ayo kalau ditahan-tahan ko mah dang, ka usus den pai ya. Minum Yakult kan? Ba, Yakult cang minum kan. Hari ujan ko. Macam koran den lai. Agak caliak ang. Pakak nak koran ko do buku fisika. Den lalok sakalok lu mailang sakik paruik den ah. Mati den lah, den maco mah, ang iruik den mah. Sakalok lu. Den tahan-tahan paruik ko, jabu den lo kalua ko. Ang kalau pai ko, ang jagoan den yo. Mati se lah, jagoan ang. Paduli nian urang tu. Lalok lu. Urang se lah. Eh, mande, yo lalok satupai ko eh. Ari lah ujan lo ko ah, ari jam bara ko ah. Lah jam 5 lewat saparampek, labiah saon ah. Kito pun anu utang dulu ah. Halo. Jadi, gimana utang kamu? Ya, utang kamu yang kambiang sakilo tu, ah. Besok. Mana boleh besok? Sekarang lah. Anak cucu gue mau minta makan ya. Aduh, gue nggak mau tahu sekarang, ah, lu harus bayar. Ah, sekarang gue turuik lu ke rumah lu ya. Oke. Nggak ada, nggak, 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 nggak. Saya turuik kamu ke rumah, oke? Ti, turuik ke rumah paja. Yo, kita nanti paja ko lalok lah ya. Pain. Lampu tu jago lai. Ini ndak kareh lu ah. Dorong ujuang kat lu. Tong. Oi. Ma paja ari ko. Eh, mande lah kabur lo paja ko. Nak kabur lah, eh, nyalak. Paruik den lai nak sakik lai tu. Tadi sakik paruik den mah. Eh, sekarang nak pulang ko. Eh, nak pikia tu lah. Lalok ka baliak. Siko eh tu eh. Sembarang lalok je paja ko. Oi. Lah duo kali den caliak ang lalok di siko ko. Manga masalah iduik ang sana ko, carito lah ka den ah. Den ka tinggan tiang. Ka tinggan. Paja putiah pucek tu ah, kamai ko lah, den nyo bawa raun cek mintak utang tadi. Nyo bae paing. Nyo putiah pucek tu mah di kuat se lah ya. Maja mah. Maja mah. Yo, di lunak ni sa diaja. Dari ma ko? Dari tadi den cari ang lai. Den ado informasi sa. Aden ado masalah di rumah, kadang. Bayang se lah, kadang aden ka makan ko. Samba ndak ado den makan tu. Talua den bali salapik mah. Ah, makan dek mancik. Ah, ka patai antah ka ma campak dek bini den ko lah. Antah ka banda campak den ko lah. Tibo pisang. Wah, lai paniang den kini ko mah. Ko putiah pucek ko, lah lari lo, tinggan den ko, ka ma ko lah. Wah, caro ka pulang ko dah ko. Ado nio pai mambawa informasi yang di siko, cek. Ah, informasi ang. Bini ang nampak dek den jogging di urang tu. Yo tu. Yo. Bana se lah ang ko. Nampak ang, ding. Di parak kaluek tu ah. Oi. Patuik dah tak ado rumah ni nak. Sirok darah den ni mah. Kacau mah. Jam bara hari tu? Jam 1 siang ni. Ari paneh ari tagak. Alah, stop, stop, stop. Jan kecek ang lai. Lah mah. Lah tahu sudah lah mah. Rapuah dado den mandanga lah mah. Lah, jan rapuah lah dado ang mandanga. Lamah den dah. Ah, kini nan pikian ciek lah nyo. Aba caro den ka pulang ko. Ako lai namuah, Maanta den pulang ko, ado lagi nan Sampurna sabatang ko. Cuma duduak di roda duduaknyo. Ari ma kan duduak, dah namun di spion, kan duduak den awak doh. Honda ciek, Honda ciek pe. Iyo kan bisa baduo tu, ah. Indak bisa doh. Baa ndak bisa doh, Kai? Kalau ndak di spion mesti gantuang, sigai-sigai lah pandai. Baa ndak ado, tapi ya, caro baa, caro dah tu caro gaya lamo. Modeko-modeko spion tu mah. Iyo, modeko-modeko je lai. Ah, pulang lai. Beko ko, beko, beko. Caliak video ko lah, beko ndak lah picayo urang. Caliak video ko. Ayo. Wah. Oi. Alah, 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 stop, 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 stop. Tunggu lu. Aduh. Iko lai nak salah den ko. Onde. Iko bini ang ko, mah. Seti gilo, mah. Galadak aja ko, mah. Pakak. Samo, ah. Engkol ndak ko lah. Taruih jalan lai. Tanang lah, jatuah, Bos. Tanang lah. Woi, jatuah, Bos. Ah. Gara-gara paja galadak ko, namuah tanang, Bos, ndak, ampia mati den dah. Aduh. Manga aden nan salahan. Ang nan bonda kancang-kancang mah. Taniayo den dek ang.